Demat, setuni error morvon, dirag ar c'hastel a lec'h deus roet e anno d'ar barrez. Roc'h, rak savet e oa bet war euroc'h, e gisen e oa ket bet ret sevel ur vouden, a morvon, di war anno ar beskon en doa lakaet sevel an neo. Ne chom nemet rivinou an neo, met kempen e dient a digord an dud. A drugarez ar c'harbon pevarzek, e oezom e oa bet savet adaleg ar blo a vechou mil, evit gwarezi an trovar droioù, an arzet re bro leon a bro gerne, a mirou douz emlet a leoniz. E milkan pevar-ugent e teuas re ar veskontelez leon da vezan pec'hennet varnan. Distrujet e vo e 1300 a daou ugent gant ar sozon. E 1303 a 3 ugent, da eul un dimezi, ez eas ar c'hastel etre daouarn tiegez ar oc'hanet. Renevezet a braset e voe, met distrujet diwar ur zaroue e 1000 pevar-naou a pevar-ugent, hag ad savet a modernet war lec'h. E fin ar c'hwezek vet kanvet e voe lakaet an tan e barz, e kerzh ar brezelioù religion. Er seitek vet kanvet e oa deuet da veza un toull bach hag e oa o kouezañ en e boul. En triwervet hag en naontek vet kanvet en doa talvezet ar c'hastel da vengleuz. A tiez eus ar bourg zo bet savet gant e vein. Men e oa ket echu e istor, rak kemeret e voe gant an alemanted e kerzh an el brezel bet, staliet oa bet ganto ur post evezia hag ur c'hanol difen en epnij buket war Brest evit gwarezi an entwarn. Distroet e oa de gefrid yorin en ur mod, gwarezi an trovar droioù. E 1906 a pevar-ugent e voe prenet gant kuzul departament Penn-ar-Bed. Tamm e vez renevezet, a furchadegou vez graet evit kompren gwelloc'h e istor a cheñch a manchou e stum a aed ar ranvezioù. Ma, poent emañ da greiz ar bourg bremañ. Set uni dirag iliz ar hor morvon, savet el lec'h ma oe ur chapel gwechal, gweslet a santerouan evel ti. Echuet e oa bet savet digez an iliz gant an tour, hag er hor morvon eo e oa bet krouet stil torioù iliz bro leon, ur gorz an hir a moan war ur gant gleier da westaj hag a ridou. Neus ket a gal war braz evel e pare choual, met terroaz vraz stag ed outo Jesus hag an daouler. Deomtre er porzh beret, gelout ar yompen ober mod koz gant ur gammet dreist ar gellan. Kentas a vadur emañ movant da welout er porzh beret eo an enin evesa, ar garnel. Savet e 1409 a tregont a 1400 ugent e stilas ginivelez bro leon. Hag evit un degem er a fesson, setu an ankou hag lieten skrivet varni e galek lac'h a ran ur holl. A seletta, pa sonjom en ankou e welom an eo o tougen ur falc'h, met e pen kenta ne oa ket tolennet gant ur falc'h, pe gant ur goaf pe ur bir evel amañ. En traoñ ez eus kouedennoù gant tudennoù kizellet. Ur peizan gant e bal, ur plariaouan gant bleunioù, un alvokat gant ur rol, un an avank, hag ar pap. Ar maro, ur lasker bara, ur beleg pe un doktor war an doue o niez hag un den pinvidik. Tenna a ran duden e kreiz da zelwennoù santerouan, a techet e vefem da welout santerouan etre ar paor hag ar pinvidik, met bezan lakaet ur sant amman e vije kebet poelek tambet. Greom un anterdro, un emgavout a reomp dirak dordal an tour, a gleiz un delwen eus sant Pascal Bellon pe sant Andon Padova, a zeo un delwen eus sant Vincent Ferrier, hag a us santerouan, ep e ben chioaz. Met prenet e vez an normand peur liesa evit montre o daoude o mandan nordal su gant e diouzoc'h evel. Neus ket a wir borchet evel e parezioù all, l'er marel fed laka delwennoù an e bestel, neuze in bet lakaet er volzoareg a zo trodro d'an diouzoc'h. A setu tri eus an daouzeg a bostol, Sant Andreu, Sant Jacques ez ar braz, a Sant Mazeo. A us an nor un delwen eus Sant Maoudez, hag a us ar pisin, un dez emet ker santon gant peder drem kizellet. Set uni e barz, stang eo steun an ilizman er parezioù war ar mez e breiz. Ne ket goulaouet an neo, a goloet eo evel an kostezioù gant ul lambrusk. Ginklet brav eo al lambrusk hag an treustou, met kentatra a verzon, din an ar c'his gant ar werc'hez a san Yann eo ar jube, unan zarez iweza e breiz. Ur jube zo ur pezh ar e beuri hag a dalvezet a zispartia an eo diouzh ar chantele.
Savet e oa bet ar jubeo etre an daouzekvet hag ar c'hwezekvet kanvet, a distrujet pe dileriet da eul senet iliz Trento, echuet e 1533 evit ma c'helje ar feizidi, gwelout mat ar chantele hag euli a gweller an oferen. Dre chans, un nebet an eur n'in ket bet divantet. Sellan ma dosta ouz emma. Hag leiz dezhañ e welom un delwen eus santez macharet o tont emez an erouant. Var panello ar jube daouzek delwen. Nao a bostol a trifap hervez an armenigourien. Hag a zeoud ar jube delwen oual, santez anna o kelen ar werc'hez. Var an tuale eus daouzek tuden kizellet ivez, sent, santezet hag ar c'his da soc'het, men eus dez ebet war o fen, ha n'in ket gwir zelwennoù met dizel vosso. Evel just, evit dougen kemen a dud ez eus ezomp chikour. Soutenet eo ar jube gant eistud an iskis, an terdud an terloenet. A eus deo e welom pinvidigez kin kladur dindan tribunel ar jube, e stil Fontainebleau mar plij. Ha ne ket echu, elet, loenet, ha tudennoù bihanoc'h a bepseurt a gaver e pepler. Lavaret e oa bet din e oa wenet un dar deus an tudennoù gant ar Meksik ra gounezet e oa bet an impalerez aztek un tamm a-raok ma oa bet savet ar jube. Ne ket sur tamm bet. Marteze e teuan eus an engon eus an azgini velez, a wenet gant palez an impaler neron. Men ne ket difennet un vreal. Sell an bremañ ouz gwerennoù livet ar prenez bras gant pemzek senet eus ar basion. A-raok ar sello d'an eo dre ar munut, tolom ur sell war an delwennoù a zo e kichen. Itron varia a wir zikour. Un delwen eus ar c'hwezekvet kanvet hag a zeu eus iliz Pont Christ er hor Morvan, un iliz an e chom an ei nemet dismantrou chiouaz. Santerwan etre ar pinvidig hag ar paour. Delwennoù eus ar seitekvet kanvet. Distrom d'ar gwerennoù livet ha da zenennoù ar basion. Don e digez veur Jezus e Jeruzalem. Ar goan diweza. Jezus o walc'h o zreid des eskibien. Var venez an olivez. Jezus a zo trubardet a paket. Jezus kaset dirag ar beleg meur. Jezus deroet d'an dizme ganso a d'an tolioù. Jezus o vez a skorjezet. Jezus o vez a ur unennet gant spern. Et che homo. Jezus degaset dirag Pilat. Jezus o tougen e groaz. Al er mat, a c'hoaztagadur, al er fall. Beziadur Jezus, Jezus a savet a varo da veo. Hag evit echui, e pennuella ar gwerennoù livet, ar damezio a rohanet hag o c'hevredidi. Distrom d'ar bedlik gant ar sablerioù, kizellet varno senennoù eus ar vuhez pemdeziek, loenet ha tudennoù a bepseurt. Delwennoù bihanal zo un tamm e pepler en iliz, elet restol, hag ur gwaz en daioket ar baradoz meus aon. Echu am tro an iliz gant objedoù kristennoc'h, tezor an iliz. Ur rele gwerac'han eus ar c'hwezekvet kanvet estum un iliz, daou galir hag ur c'hustod eus ar seitekvet kanvet. Setu, echu ar weladenn, men ma fel deoc'h gouzout hiroc'h em eus lakaet liammoù e deskrivadenn ar video. Lec'hiennoù eus ar c'henta zo bet savet gant tud divent o gouziegez. Kit da welout an eo, ha ken ur vechal en ur video all. Ken a vo!